zgan ḥekkun, ma hedren medden ɣef wacu, ɣef useggas zgan ḥekkun. Aseggas-agi ad yelhu, ad yif win d-iteddun. Aseggas. Yelha ugiṭar-agi. Tzemreḍ ad aɣ-d-tawiḍ yiwen? Yedra d lxaṭer-ik. Ad d-qeṣṣer wama mačči d lweqt useggen da. Tt-id-yawi Rebbi kan di nnican daya. Xir ncallah. Portable. D amessage. Ay, d taselmadt di lfayt. Ad ttṛaǧuɣ lmanda n leɣwi, iceggeɛ-iyi-d Bunan. Zik meqqar, les bonnes années-agi ttruḥunt-d di tebratin. D ṛṛeḥma Ṛebbi. Ad tt-id-yawi ufaktur, ad tt-teldi, ad tḥareḍ melmi ad tt-teldi. D acu n tira, d acu n rriḥa, d acu n les cartes postales. Ma d tura, bonne année d abeḥri kan. Ahla Qasi. Ay yezha lxaṭer-ik. Yerna ẓer deg akka i d-afeɣ. Ala, slama. Lameɛna aql-ik ur k-id-ɛqileɣ ara. Anwa keččini atan tɣummeḍ akk aqadum-ik s ubeḥnuq-nni? Ur tbaneḍ ma d Batman, neɣ d Superman, neɣ d Spiderman, neɣ d bu iẓerman. Ad Belqasem nekkini. Iyyah, ay aziɣ d Belqisem. Aya yewwi-k-id Rebbi. Ẓriɣ a Belqam. Lmitra gar-aneɣ. Atta. Ah, nekk ɣer Corona. Ah, nekk ɣer Corona. Ur k-d-nniɣ ara thelkeḍ Corona a Belqasem. Aya d kečč i d Corona. S timmad-is, d kečč i d avirus. Ẓriɣ a Belqasem. 11 lmitra gar-aneɣ. Ajbed lmitra. Ur ḥwaǧeɣ ara k-waliɣ. Beɛd fell-i. Akken ibeɛd igenni ɣef tmurt. Ah ya win, yerna d tarzeft i k-d-iwwi. Meɛna awal-ik, imi d-tewwiḍ akadu, riḥ a Belqasem. I tura abewwaḍ-agi d-tewwiḍ akka, d pâtisserie i yellan deg-s neɣ d ccikula? Ayen akka d-wwiɣ dagi, yif pâtisserie, yif ccikula. Xedmeɣ fell-ak mliḥ mliḥ. Ata, d vaccin Corona. Acu twala? Yelha, nekk i t-ixedmen. Nekk i t-ixedmen, bac ad teḥluḍ. Eyyah, aziɣ teɣriḍ. D acu-t wagi a Belqasem? Ad txedmeḍ tisegrit-agi, ur thelkeḍ ara irkelli. I lvaksin-agi a Belqasem, ur tufiḍ ara win ɣef ay yeɛtes-iyi? Alamma tesyamt ɣef Qasi. Safi Qasi d aqadum Bumbasi. Neɣ yis-i ad tesyiḍ asif s uɣyul a Belqasem. Ayɣer ur tesyiḍ ara ɣef yiman-ik? Ad tesyiḍ ɣef tmeṭṭut-ik? Ad tesyiḍ ɣef warraw-ik? Teẓriḍ a Belqasem, yernu acu-t wagi? A tagi mačči d tissegnit tagi, a tagi d tagust a Belqasem. A tagi d tissegnit i kkaten i les éléphants akked les hippopotames. Teẓriḍ a Belqasem, ma yella Corona-agi s Qasi ay iruḥ, Aɛewri iruḥ, ad ig Rebbi ad d-irnu atmaten-is, ad ig Rebbi ad aɣ-issenger, awer d-iqqim fus. Teẓriḍ a Belqasem, beɛd ɣef, ffeɣ-iyi syagi. Ad k-ihdu Rebbi, ffeɣ-iyi syagi ur k-ttwaliɣ ara. Annaɣ ay atmaten, xzu ciṭ, msamaḥet, wagi d aseggas ajdid. La tagata n tella. Awit 100 alef, ad nruḥ ad awen-d-awiɣ pâtisserie. Ataya. Ihi, a Qasi, ad nemsamaḥ. Ad nemsamaḥ. Teẓriḍ a Belqasem, ulac ssmaḥ, ulac. Mi nečča pâtisserie, ur k-ssineɣ ur d iyi-tessineḍ. Ata uqerru d aferḍas. Awi-d kan mi d-fkeḍ 100 alef-nni. Aẓar-k d amecḥal. Ikcem-d bu cakul-nni tura kan ar da? Ikcem-d. Ikcem-d. Iceggeɛ-d pâtisserie. Ad xedmen lqaɛda. Ih, corona. Ih, corona. Ih, corona. Bu cakul-nni, ih, corona. Yerna nefka-yas 100 alef ad ɣ-d-yawi pâtisserie. Ay arraw-iw! Tefkam-as 100 alef? Nefka-yas. Yerna ihi corona. Ih, corona. Amek, nekkini d Yaɛmer ur tefkiḍ i d 10 alef? Ad terwum corona tura. Ad terwum lqaɛda tura. Rwu lqaɛda a Belqasem, rwu. Nfacu ɣef useggas kan nḥekku, aseggas ad yelhu ma d yifun leddi teddu. Ɣef akken akk ad d-tḍellu, wissen ma d-yegri wayrun, ay mazal nẓer wis kan yeɣsi.